Уон ахсыс, уон тохсус үйэтээҕи хоту дойду олохтоохторун туттар малларын, таҥастарын-саптарын киһи көрдөҕүнэ хайдах эрэ ол кэмнэр бу баарга дылылар. Эбээн Бытантантан кэлбит этнография, история музейын директора Ирина Слепцова биир дойдулаахтарын таҥастарын кэпсиир. Онно тымныы кыраайга кэтиллэр үтүлүк сүрүн миэстэни ылар. Бу буллаана 19 үйэтээҕи буолар. Маны туохха бу таба чубуку тириитинэн тигэллэр. Сылаас буоллун диэн. Бу буллаана оҕо көстүүмэ турар. Саҕынньах диэн буолар үөһээтүтэ. Бэргэһэтэ, этэрбэһэ. Бу улахан киһигиэнэ Ким Зоя Григорьевна Колесова мастерица тикпит таҥаа буолар. Маныаха музейга Анаабыр, Булун, Өлөөн, Эдьигээн музейдарын быыстапкалара эмиэ бааллар. Онно норуот тыынын, итэҕэлин көрдөрөр ойуун кумус онун күнэ-ыйа сэлии муоһуттан былаайаҕа ураты миэстэни ылар. Эбэҥки ойуунун атрибуттара диэххэ наада үксүтэ. Манна буоллаана Анабар музейа уонна Өлүнүк музейын экспонаттара. Бу маннык былаайахтар, бу маннык туох да экспонаттар сорох суох, сэдэх экспонаттар бу манна кэлэн тураллар. Онон музейга хоту дойду дьонун олоҕун-дьаһаҕын кэпсиир экспонат элбэх. Быыстапкаҕа кэлбит таҥас-сап, туттуллар мал үгүс өттө бэйэ-бэйэтигэр майгыннаһар. Бу урукку кэмҥэ норуоттар культураларын дьүөрэлэһиититтэн тутуллан күн бүгүҥҥэ диэри сүппэккэ кэлбит нэһилиэстибэ буолар. Музейга биир муннук Эдьигээн улууһун олохтоохторугар ананан турар. Ол курдук киһи манна өйдөөн көрүөн сөп эбэҥкилэр кэтэр илин кэбиһэрдэрин, курдарын, араас киэргэллэрин. Итиэннэ манна холобура өйдөөн көрдөххө дьэ бу таба тыһыттан тириититтэн тигиллибит этэрбэстэр, соннор бааллар. Итиэннэ олбохтор эмиэ бааллар. Ону ааһан манна саамай сүрүнэ хоту дойдуга эбэҥки киһитэ кэтэригэр алтантан оҥоһуллубут ачыкы баар. Дьэ кини бу ачыкы киһини хаартан, сырдыктан көмүскүүр аналлаах. Онон бу быыстапкаҕа сэдэх көстүү элбэх, тэрээһин кэлэр сылга диэри салҕанан барыа диэн салайааччылар этэллэр. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.